hung tu ka be. Ipi thu ita le. Ipi thu ipi lai ta le nin ko na chu. Jan hi gollhang chapang kingol sah ta. Mi ni hung hon in. In jep jep ta jep ang ka lel. Ka lel a ka lel jeng aya. Donda jeng di lai thei lou na ka be. Kidonda kit le la. I noise doh kit diu. Che langkhat a loi te ho, sub officer, kei chunga ho, commander ho, phone kibol le la, amahon la. In donpi te lou thu mi cha te, nung thu ma thu mi lou a in lha kit uva. Ahilou tile, chin langa nu pa te koma in uva, na ka sei ngap diam. Ka ti chu. A khuti chu ahile, a thu chu ipi ti dan ham, ipi thu a nan vo ham, a nan vo na jiu chu i het ngai lou dem. A thu la hi ka be, a sei behseh ding jong, ta sei um jachat jong um in na. Numei chapang thu hin. Jia hi, ei jong sei le phal organization a lamkai khat kei kit in na. Jia hin, khonung khoma le, gollhang chapang ngol hi ta jong leu. Ichan gei thisan issue ta jiu ahi. Amahon jong khonung khoma le akichih theina ding chule eiman jong na. Icha, iji icha kive, icha teu kive tup theina ding a na. Anu le apa koma thu na ka lhut ding ham tia chu ken ka deisah jeh a kan kou ne ka be. Ai ti bai da ta chu mi amo vong chu iti dan a. Tua chu ale ipi ti ngaito a. Gachin nati ta na mai lou le, ipi thu dan le, amaho chu i kou a pha diam le. Na ka kou di mai chu la. Achuti lou le, min i noise ta, i bol ta uva chan gei a na. Na ka kou ding, chulai ngaidam hung thum diu. Ka inpi sunga hi. Ahile akihe jou ta hi e lungdon jong a um e, nang lom lom. Alangkhat a. Eiho, i gam a dinga, phatah a panga, i ta nan vo jing u chu. A khuti ahile. Henge, na be khat in na jal a chu ka kou in na ti ahile, ka kou di hin tin. Na kihou cham u chu, pha pen ding ahi. Henge ka be aphai. Ka kou in lang chen lang, anu le apa te ho na. Tuni lha mama in, sei chen u tin. Achuti lou kia ding a, jachat na ma um ding, ka tohkhompi, loi le gol ni, in he do en lang le na. Aphai. As hepa, imsasa ngai te hi na dam a na dam na le apha hitai. Boinu, nang thip tan. Pao tam ji hitan. Nang jia hichan insunga thil hung hi na het lou ham. Khai, ka be. Numei chapang khutia ho ngai pui. Na lunghan ding jong ka he in. Na lunghan ding, ahilou le na jachat ding jong ka he nai. Jia chu kei ka ching ka tin. Ka sei tang ka te. Ka ti pai in ka te on a. Henge le ka be o. Aphai. Hiche jeh a chu in jong ka phah ngam lou ta chu. Ha? Hello. Nei kham hi va chomkhat ka loipa koma kahung um kit e. Chomkhat duty ang kiche te vet. Hey, hepa, hepu. Hoilang, ipi thu ta? Seinom khat kanei a hung kai chu boi, nanu le napa te um lou ham? O, kanu le kapa hi potdoh hon hi chu hepu. Ipi thu a nahung ham pu, ipi nasei nom ham? Nangni nahi hon um jan hia mi vo tiu chu. Kahi hon chu. Pu. Ale, ipi ti dan a mi thisan naisan nasu uva, hitia hi donlou a nakoi uva, dan ngai ham hiche, naote ni phatah in ngaito hon in. Henge hepu, hung na venge, hung kihouto na venge, thupha choi dingin. Aphai le tua hi nangnin thupha nahung choi hon ding, ajeh chu tulai a hi, ikineosah a, igitlouna ikihet a mi koma thupha ichoi a le, pha ahin. Tua navoh pau khu koima dang ahipon, kabepa ahin. Ama jong, ipi ham, gam le nam a natong ahin. Mi gilou hihen lang hile, jan na chu hung kona nahin bol diu ahitai. Hinge hepu. Nang jong ana che phei in lang, keiho jong hung kihouto ding kati. Kin thei lam pen hung na vinge. Aphai le. Nangni tulai gollhang khangthah nahi hon in, nalungkhoh hon laitah ding ahi. Midang chunga hiche tobang in thil phalou, thil gilou, hivo ho bol tahih uvin lang. Tua na vo pau jong ho, mi phatah ahi in. Ahi jongle, i suh lunghang ngai le, a kho, a kho, eiho sanga kho jo ding ahi. He hon le chun phante, apha e, ana che phei in kate. Ole, ole. Michael, ipi ti ding ta. I thu hon le asang cheh cheh ding in um in. Ka he te he bai. I nu le pa insung min ahet kah bang hi. Eini ka che a phai lou ham. I bol khel der hita hi. Mi bol kanat lou dan hi. Tua hung pa he pu thusei chu dih dih hi chu. Apa chu thingnoi lamkai hi a. Apa chun action hin la masa tah ba hin lang hile, i neh na hon sang de, bai. As, bai. Phatah a hinkho kiman talou le, adih thei mong mong tapoi. Pi bai na gel ham a, apa chu na mo jep jing han bai. Tujan khovah kei a chu, kei mut thei lou ite. Ka kigel gel di. Hinge bai. Koihen suhkhel neilou ding. Amasapen a, i bol hon ding chu, ngaidam thum ding chu ahi. Kihung in chite. Hinge bai, nasei chu adih e. Ipi hile i loi gol dang ho chunga i lunghanna chu thachom in koi hitin. Chengai pa chunga i suhkhel hon vang hi. Tujan mama i ka suhkhel hon ngai ve he bai. Ka be, itobang nau a, na ka chena chu hung diu hinam? Ka ga che a, anu le apa la ana um lou. Amaho bou ana um a, seithei dan a phatah a kan sei a. Amani chapang chai na hung jong chu hung hon lou. Ahung lou le. Ahung uva ngaidam ahung thum diu chu. Ken ka power show ka bol nai lou pi khat. Tuchan a. Ka in mai a, ei jep uva, thisan naisan ei su uva. Imacha ka lo lou chu, tuchan a. Apai ka be. Nang jong mi lunglen tah nahi in, mi pha nahi in, ipi chu hijongle, iti bang dungjui a, i kou bang dungjui a hung lou ahile, nangin jong power nahin jah a, bol thei dan a kibol diu hi mai inte. Hei ha, kei tai ka be. Tulai vang hi. I tahsan lou lang lang a kichu jin. Boinu, ahile. Koi jo khu na kingaipi tah tah ham. Atah tah dinga, i hung boipat nau hi nang jeh in alou ham. Hepa, thingsel in seileng amanu toh kingai kha hon poi kei. Ahile boinu, nangin nasei le la, akoi jo sang ka kideipi poi nati kit e. Amani khun la sei hon le. Nang na chun sei set kit hon jeng e. Kati ka be, nangin naonu hi, chapang cha nakoi vanga, sangtah na lunghai tan. Hijeh a chu, ama jong, i pho jep u hung ngai dia ahin, boinu nangin jong, napa hi tin sulung kham tahin. Najah chu nalhing ding oi. Imoi nau sia pha ding. Chapang cha khat a. Dongma nei a, ji nei ding, lungput oi, nanei lou ding. Naneo a pat a khat vei chang kana jep kha lou. Chi ahi tia hi kisa nei chu. Henge boinu, napan nahouna ho, naphona ho, jada hih in lang, phatah in, nangma a ding gel in lang, namabana lekha phatah in sim in lang, napa thu mang in lang, kei toh napa gimna dingin, maban in dongma in kisuboi jui tahih no boi. Phaten ngai tang. Ngo. Ka be, ana ding doi ni o. Amani hung ai la. Ton ta lai chun. Helai chun ton ta. Ka be, ai be le lo. To ta diu. No, na. Nanu napa teu la. Ipi dia nangni bon hung hon. Nang nahi ha? Ha? Nang ja kati sa? Ha? Mango, to ta di. Tha na, ni la. Mango. Ni la. To ta di. To ta di. Go, pun le jong chun nang na to mai mai on, pa ten si nan. Ipi le pa, na lung hang le jong le. Kei jong ka hung ding ni. He pa, Ka loipa toh kei hi hiti meimei kahi hon e. Nei ngaidam hon e. Hepa. Hepa. Ipi ham hepa, hepa nati? Napa ni sam ti chu. He u, hung to. Ha? He u. He u. Hung o. He la din. Boy, hung o. He u. Lunghang hih in. Ka ngol hon jeh a hepa chunga khut kana nukhah hon ahi. Hepa. Nei ngaidam hon tin tin. Ka loipa toh ka mol hon behseh jeh a na chunga khut ka lha khah hon ahi. Hepa. Ipi na tong hia? Ipi na bol ka hepoi. Nang chunga khut kana lha khah jing hon chu. Kap det u hih tang. Ngaidam thum go nei le sei loi loi tang. Hepa. Ka bolkhel na chunga hi nei ngaidam ding vang ka kinem pon. Hijongle hepa, ka taona vang nei satpeh uvin hepa. Ka loipa toh. Hepa te ho, heu te ho. Tuni ka loipa toh ngaidam thum a kahung lhon ahi. Lungset tah in nei sanpeh uvin. Keini jong kana suhkhel kha ahitai. Hepa, lungset tah in nei ngaidam lhon in. Tunia nei ngaidam lhon ahile, keinin jong hinkho thah kaman lhon ding tai. Hepa. Na umchan u hi. Keima chan na ngaidam hih ta. Kei kam lou ka, ka nao le ka pa na neng bo. Ngan ta. Ka pe na. Ha? Hoi. Hoi ta din. Nei la. Hoi ta din. Hoi. Hijongle, chate, naote ho, tuni lha nahung nau chu, kipa um mama in, nangni jong, mi phatah nahi lhon ding tahsan aum in, ipi jongle. Na loipa u Manggou hin, alunghan behseh jeh a chu, osang in mat kha ahin, ipi jongle. Abana, apa in jong, adei dan in sei in kin, chun che lhau te. Kap tahih in chapa. Kap tahih in. Ding in, ding in. Chen, chen. Tu hon in. Tu hon in, tu hon in, tu hon in, tu hon in. Ai pi tale. Naote ni jong. Ngaidam thum a nahung lhon jeh in kahin pachat mama lhon jeng in. Na gollhang hon in. Amasapen in kahin ngaidam lhon tai ti chu kahin phongdoh nom in ahi. Chingthei uvin lang tukal. Khangdong chakhat nei hon nalai jin. Ahinla kei napa te ho gol khat. Kei hitia phoh chila nei chil hon a. Ka in dei tulai tia. Nei hin bol hon vang chu. Ka gel in ahile. Ka puna lheh jeng in ahi. Ahinla tunia ngaidam thum a nahung lhon jeh in. Ken jong ka ngaidam in. Chule, boinu, nang nahet ding khat chu. Koi ham, ei lungset ding tah ti hi, numei in. I kihet tokah a dongma jong nei lou ding. Ji nei ding jong gel lou ding hi. Chule nang din het lhon ding khat chu, boi. Na, ngai lhon ta. Koi jo ni lhon ham. Ka chanu lungset ding tah hi. Chule, Thingnoi. Napa keiman, ka ngailut ka lungset ka it jeh in. Dongma nei hih tin na kham in tin, na pengpeng jong leng. Imacha aphatchom lou ding ka het tah jeh in. Hichun, Thingnoi, nang jong. Tuhin, ka masanga hung dingdoh in lang. Hiche a gollhang ni tou te ding hi. Gollhang pha ahi hon ken jong ka mit tah in ka mu in ka hechen tan. Nangin, koi jo hi, na lungsetna, na kingailut pi ham chu. Lungthim thengsel a, hiche a gollhang mipa teni hi, na dei joh joh na kilhen ding ahi. Hepa! Hithei hi ve ta. Kei ka nom poi. Hiche mi jong teni. Ka naonu na ga pi ve. Kei vang ka na lou pi cha hepa. Ka nom lou. Manggou! Hit tang! Napa kei kom chu. To tini. Tuvin. To, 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 to. To hit tang. To hit tang. Tun. Thingnoi. Hung dingdoh in lang. Ka masang in. Hung in boi. Hung in, hung in. Na upa jong, chule kei jong ka um, napa, bepa jong um. Ka masang u hung dingdoh in lang. Hung dingdoh ta, ka sei bang chun. Hung dingdoh in lang. Hung ta, hung ta, boi, hung ta, hung ta, hung ta. Jahchai tang kei, kei masanga, napa, Keima ka um a chule, na upa jong um a chule, ka bepa jong um a. Lungtheng sel a na sei ding. Hichea gollhang ni um teni hi, Michael ham ahilou le Seiboi ham. Hiche hi nangman hinkho a dinga, tonsot a dinga, na ngailut na dei chu, na kilhen ding ahi. Seita, seita boi. Jachat hitam. Na pa keima masanga, lungtheng sel a na sei ding ahi. Hepa. Ken. Na kilam han chu la, na pa chan na. Na kilam han chu. Sei in ta, sei in ta boi. Boinu. Sei in ta koi ham na ti. Seita, seita boi, na ji ding chu. Koi jo ham na lhen. Jachat hita, sei jeng ta. Koi jo ham na ji dinga na dei. Jachat hita. Hepa. Ka u Seiboi jong ka dei pon. Ka u Michael jong ka dei poi. Han! As, Thingnoi, nei su khe. Che ye ye. Hichea gollhang teni. Khat lou sang lou ka dei poi na ti kit. Na pa keiman. Nang ding ka gel ahi. Nang khankho ding ka gel na jal a ka sei ahi. Hichea gollhang teni. Khat lou sang lou ka dei poi na ti kit. Nao teni. Nu mo sa ni. Na naonu hi. Mo pe se jing ahi boi. Heti mo ni mo, heti mo ni. Ajeh chu. Kei chun, Seiboi hul Michael chu. Ahin sei them ko na ti ahi. Heti mo ni boi. Oi, pa. Ipi kisei dem. Hing ne hoi. Kei chun kei beh nin ko de ham kitia, mingol. Nao teni, nu mo so ni, be, na naonu hi ngol behseh jing ahi. Ka chanu hi ngol behseh jing a. Na dam lhung in ji nei da jing no boi. Ani ni hona, koima cha na dei lou ta na boi. Nge hepa. Go. Lunghang tahih in. Nungmo jong sa tahih in, imacha lunggel nopmona nei tahih in. Na naonun jong, amani khu. Hitia hi. Adei lou ahitai. Akikhen ahitauve. Ti taute. Tunia pat a insunga noptah a i umkhom diu tai nanao toh. Boi. Lungneo nan hin o. Hello. Seiboi, vavak kai o. Kaloinu Lhingnei hoi nang kimupi nom intin. Nagel thei diu ahile, naloipa Michael chun. Ei nangak tau lungset takin. Ole, ole. Michael. Lhingnei khu aneo a kona kaji dinga kahin kisin ahi. Janlhah a apa maiya kadei poi ti vanga. Bai. Jingkah chu phone ahin bol a na. Chulai a kimuto diu ahi ti hi a. Bai. Nahung kikum tahih tao, hin disturb tahih tao, bai. Ijat kahung kum diu. Mi nei deilou chu ken ipi kasei sei jing ding. Kei kasei a phatchomna ding imacha um tapoi. Pathen hung kingai a nang, Pathen hung kihou a nang. Ahin, Lhingnei mit hi nahin dohsah ni le vang, naloipa nachunga lungmo e ti vang, ajing toh. Hinge bai, kakipah e. Seiboi, mo jil nga hung ka ba to te. Hi, Michael. Hi. Tu ta nao. Kilet sa ke nang vang. Ha? Ipi sa mi sa mo? Mi message le reply kham sa ta mi cha te ta. Oh. Tuin ka message in thot chu nang ni ham o. Kei chun as number keu hi jia chu kan text nom lou chu. Vei li vei lam kin thot a nang mi reply kham sa lou. Tate ni, apha van keu a, kei in che kam. Nang ni lam kan het lou chu, ten so sorry. Nang ni lam hi nge na chun. Isi ta ve. Hai, bang kisik le ngai di. Khovel kikhel di la hi nai lou a. Kei chun numei fek nga kichim ho kan ni sa chu. Ka lom lom nei he hak me. Masa ka loinu pa ha jep a na jep ni wa ka ta chu. Oh, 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 oh. Tunia chu nang na um dan ham? Kei le ka um hi. Keini chu, hulong kihe phalou na. Kana mo vo kha an jin. Mak le na mak tho e, tangval topi khat hia tia chu mipa khat khut na hung thak jeng u chu. Oimo nom tho e. Khai, to tu chu, sei sei ngai te he. Pi le, kei pen ta message nin text chu ka kipa va ne. Pi le. Na chu, kei pen ni. Seiboi, jan a kapa masanga kan nunpi tia kasei chu kasei tan a. Moa naloipa u Michael um jeh a chu kasei. Kaloipa naja tan ham, kei naja tan ham? Ahipoi u Seiboi. Kaloipan jong eina jol jol jeh a chu. Namo sa khan ti katia kasei lou ahi. Ken, nang bou nahi kalungset. Kipa me na. Kei chun la. Hou jong nei hung ngam talou. Nei kichat di kahisah ta chu. Kanei sen lungdei ka dalha. Nanga kahi seng chu lou Seiboi. Nang jong nei dalha kum hen. Eh, hichu Kholhing nei hoilou a. Eh, boinu. Jan lha chakhat na. Ka bepa jong um, na upa jong um, kei, kihouna inei uva. Ani hon koima cha kadei ti poi nati a tua hi. Ahile. Hitia chu kingai kidei nahi uva ahile. Jan lha thusei le chun. Ka gop ta hi diu ham keiman, napa keiman. Seiboi. Hiti hin, aphai kingai kidei nahi uve. Ahile, phatah in hinkho mang hon in lang, kivop hon in lang, hinkho mang hon in. Hinge pa. Boinu, kache boi. Eh, hotel, apa hon kum hon ko boi, chu apa, nami hon ko boi. Hinge pa. Hinge pa na. Ka hei na hom na sia. Kei a nang ka he nam.